Oi, tucake. Kerea meda na cuva sobu ena masu. Na masu mada keimami tacake ki na kemuni serau tabu na neimami Kalou ena bogi vinaka edaidai. Me keimami mai qaravi kemuni na neimami Kalou, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou e bula, e dina, e sega ni dau veivakadiridaini ko i kemuni. Kalou tale ga ko ni sega ni dau biuti keimami na luvemuni me keimami dau lako tu vakaluveniyali. Kalou e sega ni se bau damele na ligamuni ni veimaroroi, ni veitokoni ki na nodra bula na tamata vakabauti kemuni, kei na nodra bula na tamata era sa vakaio mera qaravi kemuni. Kalou e se sega ni sosovu se moce ena dua na gauna ena nomuni wanonovi keimami vinaka tiko na tamata sa mai veiwekani kei kemuni. Keimami vakabauta ni keimami yacova mai ka donumaka e dua na ituvatuva e sega ni tuvalaka na tamata se tuvalaka o vuravura. Dua na ka o ni sa vakanananu kina na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka na vakanananu ni Kalou e koto ga kina na ka me keimami vinaka kina. Kaya na nomuni vosa ena Joni 10:10, ni dau butako e sega ni butako wale ga. Koya e butako e ravuravu ka veivakarusai. Ia o kemuni ni o ni sa lakova e dua ni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Tekivu edaidai o ni lakova na vanua vakaturaga. Ni lakova ni o ni kauwai. Ni lakova ni tao na matamuni ki na loma ni dua na bula, ki na loma ni dua na vuvale, ki na loma ni mataqali, ki na loma ni yavusa. Ia keimami vakavinavinaka ni sega ni veisiko na tamata, e veisiko na Kalou. Na loma ni nomuni vakanananu sa tu ga kina na ka me keimami vinaka kina. Au sa vakatabuya na aua oqo na yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Kau sa vakatabuya tale ga na loma ni rara oqo me qele tabu ni vanua o ni na veisotaraki kina kei keimami. Vakabibi vei ira era vakaio Me ra vakamenemenea na nomuni takoso na Kalou. Me vaka na kena o ni takoso tiko kina ena bogi edaidai. Keimami sa kerea na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sogota laivi na vakasama kei na vakanananu vakatamata. Yaco nomuni lewa, rokovi na yacamuni. Jisu na iVakabula dina sara e duadua ga. Emeni. Na taumada da vakavinavinaka sara tiko vakalevu vua na Kalou ena bogi vinaka edaidai. Ni rawa ni da mai veirogoci domo tale ena loma ni, se na dela ni soso tabu vakaturaga ena loma ni nodatou yavusa vakaturaga. Da dabe tiko edaidai, semati dra vakayago vakayalo, veiwekani. Sa da mai dabe ka da mai vakarorogo tiko ena domo ni biau livaliva ni rorogo e rogo tiko ena bogi edaidai. Kau vakavinavinaka, rauta vakavinaka me vakavinavinakataki taumada na Kalou. Ke dua e rauta me vakavinavinakataki nikua sa Kalou duadua ga. Ia au taura tale tiko ga na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko ena loma ni koro vakaturaga, na loma ni yavusa vakaturaga o Vahuna, vua na gone turaga na kena itaukei, na gone turaga na turaga ni yavusa, ra dabe maliwai keda tiko ena bogi edaidai, au kidavaki kemuni sara tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ki na veibure tabu vakaturaga au cavubaleta saka tiko edaidai, au kerea saka meu vosoti. Ena loma ni nodatou vanua vakaturaga, au sa veikidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka saka tale tiko ga na veimatavuvale, na veiliuliu ni vuvale, turaga, tama, tina, ira na cauravou, na gone yalewa, na isolisoli. Da sa mai semati ka cokoti vata tiko ena bogi edaidai, sa imatai tiko beka ni bogi ni noda na rogo vosa ni Kalou tiko ena loma ni nodatou koro vakaturaga. Kidavaka saka tiko na veivuvale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ki na veitiki ni yago i Karisito, da sa mai semati tiko na veitaba ni were. Eda sa mai bula vata ka veiwekani vata tiko ena loma ni nodatou vanua vakaturaga. Au sega ni na cavuyacataka beka edaidai na veitiki ni yago i Karisito. Sa da semati ka veiwekani tiko ena loma ni nodatou vanua vakaturaga. Au sa veikidavaki saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Na vuku saka ni soqosoqo lotu na All Nations Christian Fellowship, mai vua na kena italatala qase veiliutaki, kei na kena veitacini vakaitalatala. Lako mai na loma ni neitou iwasewase levu e Cuvu, vua na gone turaga na kena italatala qase, veitacini vakaitalatala, talatala qase, talatala, kei na loma ni matavuvale na All Nations Christian Fellowship. Au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka tiko ki na loma ni vanua vakaturaga ena vuku ni kena dolavi tiko na katuba ni nodatou vanua. Soli saka tu kina na soso tabu ni vanua vakaturaga me mai rogo levu tiko kina na domo i keitou ena vuku ni kena mai vakadewataki tiko ga na vosa ni Kalou. Sega ni inaki ni tiko mo mai veisau, mo lotu, mo mai lotu All Nation. Na inaki ga ni neitou tiko me da mai veivakatataki cake tiko, me vakalevutaki, me vaka e tukuna na iVola Tabu, me vaka ni sa voleka tiko na kena siga kei na kena gauna. Ka da sa raica na kena iyaloyalo kei na kena irairai sa tarai vuravura tiko. Sa da vakila ni sa voleka dina tiko na gauna, ia sega ni dua e kila na gauna ya. But the season, I totally believe we are living in the last days, but the day and the time no one knows. Ia noda itavi ga me da na vakarautaki keda tiko vakavinaka. Tukuna o koya, dou kakua ni dau biuta na vakasoqoni vata. Ya na ivola, e dua vei ira na tiki ni Vola Tabu e volai ena ivola ni Iperiu wase 10 tikina 25. Na ivola ya e volai vakatabakidua sara ga vei keda na tamata. Vosa bibi tabu saka yani, eda sa na mai lotu tiko ena gauna ni veiyalayalati vou. Se kena vavalagi, we the New Testament believers living in the New Testament era. That book was specifically written to us all. Na ka e volai kea, dou kakua ni dau biuta na vakasoqoni vata. E tukuni tiko kina me vakalevu ni sa voleka tiko mai na gauna. Kila e dua na opportunity, e dua na gauna vinaka. Vakayagataka beka ga na neitou bula vakaveitacini, na tacimuni, na ganemuni mai na loma ni All Nations Christian Fellowship Nakalou, meda mai veitokani ka da mai veivakatataki cake, veivakayaloqaqataki tiko ga, veivakananumi tiko. Ke tu na bula ni wele, meda mai veivakayadrati. Ke tu na bula ni moce, mo na vakayadrati. Ke tu na bula ni malumalumu, meda mai veivakaukauwataki. Ke tu na bula ni da sa yali tiko, mo na sagai mo kune lesu tale mai. E a ga na inaki ni neitou tiko na bogi nidai. Ke o sa mai cavuka mo sema, ke o sa davo tu mo duri, ke o sa malumalumu tu mo na vakaukauwataki, ke o sa bese tu mo na vinakata lesu tale mai. E a na inaki ni vica na bogi keitou na tiko kina vata kei kemuni ena loma ni nodatou vanua vakaturaga edaidai. Mai tiko sobu saka, au veikidavaki tiko, kau mai vakananumi keda tiko ena vica na itukutuku bibi. Na imatai tiko ni kena bogi ni noda mai semati tiko, da na sega ni dau taura tiko vakabalavu. Da raica tiko na veitokoni ni Kalou mai Suva, keitou biubiu tiko mai, keirau biubiu tiko mai na Tamaniuca. Na wai e lako tu, lako na wai ena loma ni tauni levu e Suva. Na uca e lako tiko. Ia, keirau raica tiko na draki ena yakavi nidai, da kila ni draki tale ga ena vakarokorokotaka ga na vosa ni Kalou. Ke sa va tiko oqo na nona vakaraitaka tiko na Kalou na nona veitokoni, sa dodonu meda rokova ka doka ka vakamenemenea na nona dau takoso na Kalou me vaka na kena oqo. Vosa ni Kalou, cavuta tiko o Solomoni ni sega ni dau kumukumuni tale na o ni sa tau oti na kena uca. Via tukuna tiko o koya na bibi ni gauna. Da kakua ni dau vakawaletaka ni dau takosovi keda na gauna vakalou me vaka na kena eda donumaka tiko na bogi nikua. Qo e sega ni nodratou takoso na All Nations. Qo e sega ni takoso ni dua tale na matalotu, qo na takoso ni Kalou. Baleta ni Kalou yalo ni via vakabasikataka na lomana ena vuravura vakayalo, ena vodoka ga o koya e dua na dagodago yago. Kau vakabauta ni keitou kena tamata, kena liga ni veiqaravi ena loma ni nodatou vanua vakaturaga ena bogi edaidai. Ke dua dina e veisiko nikua na Kalou. Keimami kena dagodago yago wale ga ni nona veisiko na Kalou levu oqo. Levu era sa takoso ki na tai kadua ni bula. Era sa na lai tagi tiko mai me vaka i koya na vutuniyau. Rau lai sota o Taivesi, rau lai sota kei Lasarusa. Ratou lai veikacivi e tai kadua ni bula. Sa kaci o koya, tamaqu Eparama, talai Lasarusa mada ga me tonisua mada ga na qaqalo ni ligana me mai tara na yamequ. Sa katakata dina. Ia e sega ni dua na italanoa buli. Ia e dua na italanoa ka dina. E dua na veikacivi, e dua na veikerekerei, e dua na veimasumasuti e yaco mai na tai kadua ni bula. Qai mai volai ena iVola Tabu me vakananumi keda na muri tiko yani ya, muri tiko yani qo, ni o rau na tai kadua ni bula, na icavacava rau tiko mai kina e rau ka dina. O eli kei Jerusalemi vou. Tukuni qai vaqo o koya, talai Lasarusa mada ga me tonia mada ga na qaqalo ni ligana. Vakasuasuataka mada ga vakalailai, mai tara mada ga na yamequ, mai bita mada ga i yamequ. Sa katakata dina. Na wai na vosa ni Kalou, na liga na dusi, na yame na tiki ni yago e vakayagataki me rawa ni o vakatusa kina e dua na ka mo vosa. Sa ka e via tukuna o koya, talai Lasarusa mada ga me mai dusia tale vakadua vei au na vosa ni Kalou, meu rawa ni vakatusa ni Turaga dina ga o Jisu Karisito. Na leqa, vaqo vua o Eparama, na luvequ, nanuma mai vuravura. Qai vakananumi koya o Eparama me baleta na vuravura daru se tiko kina oqo. Sa ka e via tukuna vua o Eparama, luvequ, na ka iko kerea mai qori, qo sa sega ni kena vanua. Qori, na ka iko kerea mai qori a se rawa ga ni caka mai vuravura. Kena ibalebale, au vei au, au vakabauta Niu raica tiko na revelation ya, au kila ni o Lasarusa na vua, na dravudravua, a sa dau domo tiko ni Kalou vei Taivesi. Qai dau vakawaletaka tiko na vutuniyau na kena dusi tiko vua na sala ni bula. Sa lai tu mai na vanua ya, sa qai liaca o koya. E ka dina na ka dau dusi tiko vua. Qai kerea mai o koya me dua tale na chance ni kena mai dusi vua me rawa ni cakava o koya e dua na vakatulewa. Vaqo vua o Eparama, nanuma mai vuravura. Qai remind-taki koya o Eparama nona dau vakawaletaka tu na vosa ni Kalou e dau takoso na gauna e se tiko kina na vuravura ko daru bututu kina oqo. Bogi nikua e veitaba o lomalagi. O sogota nomu katuba, o tiko mai loma ni vale, se o takoso vakawaletaka na tabaka o koya me ivakadinadina tiko ni a takosovi iko tiko na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Ena lai vakaraitaka tale vei iko lomalagi mai na tai kadua ni bula na bogi nikua. Ke o qai lai tagica mai na aua oqo mai kea, e rawa ni na play-taki lesu tale vei iko na bogi qo. Na imatai ni siga ni vula o Okotova, 2020, au takoso kina ena loma ni nomu koro. O iko qai vakawalea, qo iko. Koya na wekaqu, me Au dolava tiko oqo vei keda e vica na itukutuku bibi, baleta ena sega ni qai kumuni tale na uca ni vosa ni Kalou sa na tau tiko ena bogi nikua. Qo na takoso ni Kalou, e sega ni takoso ni tamata. Koya e Kalou yalo. Ni via takosova e dua ena vuravura vakayago, ena vakayagataka o koya e dua na domo ni tamata. Kau kena domo tiko ena bogi edaidai. Keitou veivakalotutaki tiko mai Rewa oqo. Keitou vinakata tiko mada ga mai Rewa meu tiko kina na, keitou vinakata me vica tale noqu bogi. Me dua vei rau nikua se ni mataka tale. Tekivuna na Moniti. Dodonu meu a lako kina na bogi. Keitou vinakata tale tiko nikua se ni mataka. Ia lako tiko yani na veisureti. Au sa mani tukuna vei iratou, sa lako sobu i Nadroga. Tukuna vosa ni Kalou, many are the plans in the man's heart, but it is the will and the purpose of God that will come and to prevail. This is God's will. Qo na loma ni Kalou vei iko. Ia na Kalou e solia tu vei keda na galala ni vakatulewa. Ke o sa vakatulewa mo taura vakamamada, mo vakamamadataka na takoso oqo, tu vakatagane mo na tamusuka na isau ni nomu vakatulewa. Ke o sa vakatulewa mo taura vakabibi, tu tale ga vakatagane mo ciqoma na isau ni nomu vakatulewa. Baleta na vuravura da tiko kina oqo, da na kakaburaki tiko ga, da na tatamusuki tiko. Ka kece o kaburaka, o na tamusuka. Ia meda kila na porokaramu oqo e nona na Kalou, e yacana tale ga o Jiova Sama. Na ibalebale ni yaca ya, o koya sa lesuva oti mai na veimataka ni tamata kece ga. Dua na vuna e takoso kina nikua, baleta sa raica tiko o koya na nomu veimataka na wekaqu. Na nomudrau veimataka vakaveiwatini, na nomudou veimataka vakavuvale, na nomuni veimataka vakamataqali, na nomudou veimataka vakayavusa, na veimataka ni koro, na veimataka ni na luvemu, sa lesuva oti mai o Jiova Sama. Nona raica mai na veimataka e sa tavaki iko tiko e liu, dua na vuna e set up kina o koya na macawa oqo. Kua ni o sa coqa na veimataka qai o sega ni ciqoma, qai o diva lesu mai na o ni uca koya sa tekivu tau nikua. Au tukuna tiko na vosa ni Kalou. Au se bera ni vunau, au introtaka tiko vei iko oqo na bibi ni gauna oqo. Au na via caka vuli tu beka ga vei keda nikua ni mataka. Cava ga na ka e veivakauqeti kina vei keda na Kalou. Na ka ga au kerea ra veiwekani, kakua ni dau taura vakamamada. Kua ni raica mai qo ni dua na porokaramu ga qo. Raica qo ni dua na nona takoso o Jiova Sama. Dau takoso o koya me veimaroroi. Dau takoso o koya me rawa ni o veivakadaberi donu. Me rawa ni o calata na cava na ka e tuvalaka tiko na butobuto vei iko mai liu. Dau takoso o koya mo rawa ni vinaka mai liu. De raica tiko o koya na ilakolako iko lako tiko kina, sa o calata tiko na veimataka vinaka ko tiko e liu. Takoso o koya me rawa ni vakadaberi iko donu ena gaunisala ko e rawa ni kauti iko ki na vinaka ko sa tuvalaka tu o koya me baleti iko oqo kei na nomu veimataka ko tu e liu. Ia na kena dina ena tiko vei iko, the onus is on you. Your decision tonight will determine your future. Na nomu vakatulewa na bogi nikua ena vakatautaki toka kina eso na veimataka ko e wawa toka i liu oqo. Bogi nikua, au na via kauti keda, au kila ni siga Moniti. Siga Moniti au tiko i vale mai na bogi ni Moniti, bogi ni Siga Tabu me lai Moniti, lai bogi tiko ni Tusiti. Vakananumi au tiko na Kalou ena veivakatokayacataki a caka vua na gone tagane oqo o Jisu. Au kerea me na wili mada vei keda na Maciu wase 1 na tikina e 21. Nikua da na raica tiko kina na yaca oqo. Na kaukauwa e tiko ena veivakatokayacataki a cakava na Kalou vua na gone tagane oqo. Lululu vei koya tiko e yasamu. Da rogoca tiko na veiliutaki e lako tiko nikua e mention-taki tiko, vuki cavuti tiko na yaca qaqa oqo. Na yaca koya e soli rukui vuravura oqo vei keda me rawata kina na tamata na bula, ena yaca i Jisu Karisito. Okay? Nikua e sega tale ni o na sega ni via vunau tale ena yaca i Eparama se mo vunautaka tale dua na yaca, na yaca i Eparama se o Josua, se na yaca ni All Nation, se na yaca i cei tale. Na yaca ga koya da mai qarava tiko edaidai, ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Da raica mada vakaivolatabu, da raica tiko kina na gauna e vakatokayacataki kina na gone oqo, na gauna e soli kina vua na yaca oqo. Wili mada vei keda. Ia sa yaco na ka kece ga oqo me vakayacori kina na vosa ni Turaga, koya sa tukuna na parofita ka kaya, Raica, ena bukete e dua na gone yalewa, ka vakasucuma e dua na gone tagane, ka na vakayacani ko Imanueli, a kena ibalebale, na Kalou sa tiko vata kei keda. Tikina e 21, talatala. Mai na 20, 21. Ia ni sa vakananuma tiko ko koya na ka oqo, sa qai dua na agilosi ni Turaga sa rairai mai vua ena tadra, ka kaya, I Josefa, na luve i Tevita, kakua ni rere ni kauta vei iko na watimu ko Meri, ka ni sa tubu mai vua na Yalo Tabu na ka sa kunekunetaka. Ia ena vakasucuma ko koya e dua na gone tagane, mo vakayacani koya ko Jisu, ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata. Ia ni sa vakananuma tiko ko koya na ka oqo, sa qai dua na agilosi ni Turaga sa rairai mai vua ena tadra, ka kaya, I Josefa, na luve i Tevita, kakua ni rere ni kauta vei iko na watimu ko Meri, ka ni sa tubu mai vua na Yalo Tabu na ka sa kunekunetaka. Ia ena vakasucuma ko koya e dua na gone tagane. Ia mo na vakayacani koya ko Jisu, ka ni sa i koya ga ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Na 21, kena vakavalagi: She will bear a son, and you shall call his name Jesus, the Greek form of the Hebrew Joshua, which means Savior, for he will save his people from their sins. That is to prevent them from failing and missing the true end and the scope of life, which is God. Qo na gauna sa rairai kina na agilosi. Rairai na agilosi, koya e talai mai vua na Kalou. Rairai o koya vei Josefa, gauna sa vakatataro kina o Josefa. Baleta o Meri sa duci oti tu vei Josefa. Sa lakovi oti, sa vakaiotaki oti, sa duci oti. Ena lawa vakaJiu, e vaka e tabu me na biuti koya tale, me na vakacacana tale o Josefa na veilakovi sa caka, sa veivakaiotaki oti ya. Koya gauna qai rogoca kina o Josefa sa bukete o Meri. Koya na ka qai via cakava o koya me biuti koya lo. Qai sega tiko ni rawa, baleta na nodra ivalavala, nodra itovo vakavanua e tabu me cakava ya. Se vakanananu tiko ga o koya, sa basika vua na agilosi. Qai vaqo na ka e tukuna vua na agilosi: Lako lai kauti Meri mai na watimu vei iko. Baleta na gone koya e kunekunetaka qori, qori e kunekunetaka mai na Yalo Tabu. Ena vakasucuma o koya e dua na gone tagane. Mo na vakayacani koya me yacana o Jisu. O Jisu na iVakabula, ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Vica na ka lelevu au na wasea vei keda nikua. Ni o vulica na nodra bula na Iperiu, dua na ka bibi duadua vei ira na gauna e dau veivakatokayacataki kina e dua na gone. Na vakatokayaca e dua na ka bibi duadua vei ira na Iperiu. Ia keda na raica na nona vakatokayacataki na gone tagane oqo o Jisu, me yacana o Jisu, e kauta yani na itukutuku na agilosi. Agilosi o koya na dau ni kau itukutuku ni Kalou. Ni da vulica na nodra bula na agilosi, ira sega vakadua ni rawa ni ra kauta vakataki ira e dua na ka, dua na itukutuku. But o ira na messenger of God. Na message ga e solia vei ira na Kalou, era na lai vakadewataki, dewataka me vaka sara ga na kena e vakadewataki vei ira. Ira sega ni rawa ni ra bulia ga vakataki ira na nodra message. Now I'm talking about the messengers. Kena ibalebale, nona qai lako tiko ya, nona qai lai vosa na agilosi qo, e na ka sara ga e lutu mai na gusu ni Kalou. Tukuna qo, kauta na itukutuku qo, tukuna vei Josefa. Ena vakasucuma o Meri e dua na gone tagane. Tukuna kena vavalagi, and you shall. The word shall means it is compulsory. Josefa, qo e sega ni dua na vakatutu. Qo e sega ni dua na ka mo na digidigi kina, sega ni tukuna o koya, ia ke o vaqara na yaca, ke ka qai vakayacani koya toka me yacana. Sega. E sega ni dua na ke, e sega tale ni dua na vakanananu nei Josefa e vinakata na Kalou i kea. Word compulsory means o koya e dua na ivakaro must me cakava o Josefa. Tukuna o koya na gone tagane qo, Mo na must vakayacani koya me yacana o Jisu. Na iVakabula. Na gauna e dau veivakatokayacataki kina o ira na Iperiu, e lima na ka bibi e dau tiko ena loma ni veivakatokayacataki koya e caka. Lima na ka bibi. Matai, na gauna e cavuti kina na yaca. Na yaca koya sa biu. Gauna e cavuti, na vanua cava ga e cavuti kina, ena me rogoci na yaca ya, e dua na ka e yaco tiko, e declare-taki tiko na rank nei koya koya e veivakatokayacataki tiko. Ena matai ni ka. Gauna ga o cavuta kina na yaca, ya e declare-taki na itutu, na rank nei koya koya e vakatokayaca. Kena ibalebale, na veivakatokayacataki koya e caka vei Jisu vua na gonetagane oqo, na yaca ya e vakatokara na yaca ya na Kalou. Sega ni agilosi. Baleta o koya e solia na yaca. Kena ibalebale, na gauna e cavuti kina na yaca oqo, Jisu, e declare-taki na rank ni Kalou levu ko da qarava tiko oqo. Vakasausautaka na Kalou. E a na vuna e dau ninini kina o Setani. Sakuri o Dakuwaqa, o Degei, o Daunisai, o Daunivucu, o Ulumalaidua se o Uluporosi. E yaca cava ga, you can name it. E yaca cava tale na yacamu, na gauna e mention-taki kina na yaca oqo, e declare-taki ena loma ni vanua taucoko e rogo kina na yaca ya, na rank nei koya ko e solia na yaca. And I'm talking about Jehovah. He is not a man. He is God. E na nona rank koya e veivakatokayacataki, o koya e sega ni tamata, o koya e Kalou. Lululu vei koya tiko e yasamu. Tukuna vua, kua tale ni via declare-taka e dua na yaca. E kila tiko o Setani na kaukauwa ni veivakatokayacataki. Koya dau via mai solia tale tu ga o koya eso na yaca. Kila niu cavuta tiko na itukutuku oqo. So na yaca e tiko i loma ni vanua oqo. So na ka e muria tiko na yaca oqori, koya e vakalolomataki koya tiko na dagodago yago koya e tiko kina na yaca. Rawa ni yaca ni vuvale, rawa ni yacamu, rawa ni yaca ni tikotiko. Au sega ni kila o cei vakatokayacataka. Na ka ga au kila, kua ni veileqataka na yaca ko tu qori. Baleta e dua na yaca e release tiko na bogi nikua. E sega ni yaca ni o nation. E na yaca i Jisu. Na gauna e mention-taki na yaca oqo, ena neutralize-taka o koya na ka e via cakava tiko na tevoro ena yaca koya e tiko qori. Qo na kena siga. Qo na kena bogi. Keda gona oqo vaka sa ka mamada tu na vakatokayaca. Ira noda qase e liu. Kau na kena kamunaga ni veivakatokayacataki. Kedatou dua ga e bula mai na coqa, bula mai na coqa. Qalo bula mai wasa. A? Dua ga e bula mai na misila, bula mai na misila. A bati da vakarorogo, bula mai na COVID. Lululu vei koya tiko e yasamu. Dua ga mai Nadroga, dua na baci veivakatokayacataki tu vaya. Okay. E a na ka au via, au vakabauta na Kalou sa via cibitaka tale na nona veivakatokayacataki ena bogi nikua. Baleta ni cavuti, sa rauta ni cavuti na yaca ya, e sautaninini o Setani. Sautaninini na duru i Setani ni mention-taki na yaca oqo. Qaravi tevoro se o cei, o cei o qarava tiko. Na yacana ke vakayacani tiko na tevoro oqori. Na yaca oqo ena sakuria kina o koya oqori. Baleta na gauna ena cavuti kina na yaca oqo, e declare-taki na rank nei koya ko e buli lomalagi kei vuravura. Nona lomalagi kei vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Koya tale ga buli Setani. Lululu vei koya tiko e yasamu. Ena imatai ni ka e declare-taki. Au tukuna keda vuli Vola Tabu tu ga qo. Oti ga qo na veisureti. Baleta au kila so na ka vakadomobula e yaco tiko ena so na vanua oqo. Me baleta ga na yaca e tiko oqori. Se tiko na yaca. Ka ga vakadomobula na rank nei koya, koya mai vakatokayacataka oqori. Ia, ke a lako tu mai ena inaki ca ni lomana, ena inaki ca ni butobuto, e dua na yaca e rawa ni mai neutralize-taka kece na ka e saga tu na butobuto. Ya na yaca ko e soli mai lomalagi cake, rukui vuravura i ra me rawata kina na tamata na bula. E sega ni yaca ni lotu na yaca, e sega ni yaca ni tutu ni lotu, sega ni yaca ni cava tale, na yaca i Jisu. Ko tukuna vaka, vakatokayacataka na gone qo me yacana o Jisu. Once you mention that name, you are declaring publicly the rank of the one who gave the name. Vakasosotaga na Kalou. O, e sega ni, gauna qo vaka we are too familiar with that name. Vaka sa tauri tu ga vakamamada. Gauna qo e Viti sa doudou sara eso me vosa cataka na yaca qo. Sega ni kila o ira na gauna iko via tara kina na yaca qo mo vosa vakacacataka. Iko sa via vosa vakacacataka koya cava? Iko sa via raica sobu koya veivakatokayacataki. Baleta na yaca ya e tiko kina na rank nei koya ko e solia na yaca. And I'm talking about Jehovah. Se bera ni veisau. Se bula vinaka sara tiko ga na bogi nikua. Au kailavaka tiko na yaca i Jisu ena loma ni nodatou vanua vakaturaga. Me kila na veiyaca kece ga. Dua na yaca e uasivita mai na veiyaca kece ga. Ke tiko qori e dua na yaca, na yacana o cancer, yaca oqo e rawa ni vakamalumalumutaki koya. Ke tiko qori o tubu ni dra, se o mate ni uto, se o mate ni gacagaca, se o vuca ni sui, se mate cava ga e vakayacana. Ke dua na leqa e tiko qori, saga mo biuta kina e dua na yaca. Gauna ga na vakayacani kina. A vaqo na tiki ni Vola Tabu. Tukuna toka na Filipai wase 2. Okay? Ni yaca oqo, koya e uasivita na veiyaca kece ga. Uasivi. Koya ni dua na leqa sa tarai iko, vakayacana na leqa. Ke sega tu na yacana, biuta yani kina dua na yacana. Me rawa ni dua na yacana. Lulu vei koya tiko e yasamu. Tara ga, vakacava na yacamu? Okay? Na gone tagane qo sa rauta me duatani na yaca ya. Baleta e veivakatokayacataki sara ga na Kalou. Sa rauta gauna me cavuti kina na yaca qo. Okay? Gauna e viritaki kina na yaca qo, se e vakayaco ka, e vakarorogo na cagi, na ua. Vakarorogo. Vakarorogo na lokiloki ni sa viritaki yani na yaca qo. Gauna e cavuti kina na yaca qo, e vakarorogo lokiloki. E biubiu o lokiloki. Ia ni sa kaukauwa na qurulasawa nei koya na cauravou ko a davo toka ena mata ni valenisoro mai lagilagi. Ko na qai yacova yani yani kua. Oi, rogo na bogi. Karua, karua ni ka. Karua ni ka e tiko na veivakatokayacataki, ka bibi meda kila. Matai, the rank. Karua, the authority of the one who gave the name. Gauna e cavuti kina na yaca qo Jisu, na nona authority. Okay? Na nona lewa. O koya, koya e veivakatokayacataki e cava? E declare-taki. Qo na authority ni Kalou, na original. Na authority ya e vakayaco ka. A rauta me dabe toka na cauravou ya mai na mata ni valenisoro mai lagilagi. Rau sa lako yani o Pita vata kei Joni. Rau sa vaqo mai o koya. O rau sa vakarau curu sara tu ga. Qai kerekere mai o koya. Ke tukuna a sa vakaraici rau matua. A sa dodoka na ligana ka kerea. Kerea o koya na siliva kei na koula. Vaqo rau vei koya. Vakaraici keirau mai vagumatua. Au na qai lai tini kina nikua. Rau sega vei keirau na siliva kei na koula. Dua ga na yaca tu qo vei keirau. Na yaca i Jisu. Tu cake. Rau qai taura na ligana. Rau qai dreti koya cake. Nodrau laveti koya cake ga, lade, rika, cici, utua. Sega tale ni dua na stretch e cakava. E tukuna, io, tovolea, tovolea mada, kalawa mada vadua, varua. Sega tale na kalawa dua rua. Gauna ga e talave cake kina, tukuna, lade, rika, cici. Au lade, au rika, au lade. Lululu vei koya tiko e yasamu. Tukuna vua, se bera ni veisau na yaca ya. Ena authority. Na authority ya. Qo e sega ni dua na vuli wale ga. Vei kemudou na wekaqu ena loma ni vanua vakaturaga, yavusa vakaturaga. Qo e sega ni dua na bogi ga ni vuli Vola Tabu. Qo e sega ni dua wale ga. Rawa ni o raica tu ga dua na veivakalotutaki, sega. Qo e dua na declaration e caka tiko e loma ni koro qo. Rau vinaka me sinai, sega. Qo mada ga sa lelevu sara ga vua. Kua tale ni via leqataka me dua e tiko. Leqataka ga ni o sa tiko. Ni o sa vakarorogo tiko. Gauna e cavuti kina na yaca i Jisu, e declare-taki ena vuravura vakayalo, ena respond tale ga mai kina na vuravura vakayago. E ni sa cava, ni cavuti na yaca Jisu Karisito. E declare-taki na authority ni Kalou qo. Kila na authority qo, e declare-taki ke, katuba cava tu ke tiko qori, se mani vakacava na loka e lock-taka tu mai kina na butobuto, ena tadola. Lako ira na luve ni parofita ra lai takau. Ra lako tiko vata kei Ilaisa. Takau dua na cauravou ya. Qai kamusu nona yame ni matau, qai lutu i wai. Ko na yame ni matau. Sa lutu ceba. Kila ni yame ni matau ena mas ceba, qai lai coba i loma ni qele. Soso, rawa ni buluti koya na qele. Qai cici o koya vua na tamata ni Kalou vei Ilaisa. Isa noqu turaga. Na yame ni matau, na yame ni matau vakayagataka tiko, e a kerei mai, e sega ni noqu. Sa lutu. Vaqo vua o Ilaisa. Dusia ga vei au na vanua e lutu kina. Sega ni vaqo o Ilaisa. Iko bau raica na vanua e lai tau kina. Lululu vei koya tiko e yasamu. Tukuna vua, kua ni leqataka na vanua e via lai buluta kina na tevoro na nomu yame ni matau. Na yame ni matau ya na veivakalougatataki. Yame ni matau, rawa ni veivakalougatataki ni vuli, rawa ni veivakalougatataki ni nomu qaravi vuli, rawa ni veivakalougatataki ni bisinisi, rawa ni veivakalougatataki ni qito, rawa ni saga tu na tevoro me buluta. Rawa ni vakalutuma o koya, saga o koya me lai buluta, me tabaka sobu, me kua tale ni o taura rawa. Oga, bogi nikua, e takoso tiko o koya rawa ni vaqalova mai na yame ni matau ya. Qo Ilaisa, dusia ga vei au na vanua e lutu kina. Sega ni tukuna o koya, oi, iko bau raica ni ceba i wai? Iko lai raica na vanua e lai tau kina? Sega ni tukuna o koya, tiko qori dua na submarine. Lulu vei koya tiko, sa tukuna vua, sega tale ni gadrevi na submarine. Sega tale ni gadrevi. Tarogi koya, e tiko qori dua na gas cylinder. Baleta sa rui titobu me daru vaqara na vanua e lai tau kina. Ko ni via leqataka na titobu ni wai se na titobu ni vanua e via lai buluta kina na tevoro na nomu veivakalougatataki. Qo Ilaisa, dusia ga vei au. Gauna e dusi kina, qai musuka o koya e dua na taba ni kau. Qai viritaka na vanua e dusi kina vua. Gauna e viritaka yani kina na taba ni kau ya, tukuni vaqo na kena vakaviti, a sa nawa na kokomea. Kena vavalagi, dua na kena ivavadewa, tukuni toka vaqo, then the axe head swam up to him. Sega ni nawa, e qalo sara ga mai. Qai ratou via va mai qo na soso me ratou tabonaki koya. Ratou via tauri koya sobu, sa sega ni rawa. Baleta na kaukauwa ni taba ni kau koya e dau yani i dela ni wai. Sa sega, baleta na authority. Kila na taba ni kau, tukuna o Sakaraia. Ena basika mai dua na coke na taba ni kau. And his name is Branch, capital B. And that branch symbolizes talking and prophesied about Jesus. Na taba ni kau e dua na yacana o Jisu Karisito. Vaka se bera ni a soli na yaca ya. He is the branch. Turaga, musuka o koya e dua na taba ni kau, e viritaka o koya i kea. Ko na branch ya na power. E a mada na veiyalayalati makawa. O keda eda sa bula na veiyalayalati vou. Keda eda bula na veiyalayalati vou, da qai donumaka. Gauna sa lako kina na soli sara ga na yaca. E a mada na kaukauwa ga ni nona represent, na branch e represent-taki koya. Na gone tagane ko qai mai davo vua na yaca qo. Nona e tau yani kina, tukuni vaqo. Qalovi, e qalovi koya cake sara ga mai na yame ni matau. E qalo ga e dua na ka e bula. Lululu vei koya tiko e yasamu. Tukuna vua, se mani vakacava na balavu ni veibulu cakava tu na tevoro. Buluta tu nomu taledi ni qito. Buluta tu nomu taledi ni vuli. Buluta tu na taledi ni nomu bula vakawati. Buluta tu na taledi ni nomu bisinisi. Bogi nikua. Qo na vanua ena viritaki kina na taba ni kau ya. Qo sa, it's more than just a merely branch. Qo sa na power e tiko nikua sa sega ni qai power ga ni branch. The power of the name of Jesus. Not the name of your nations. Ka ni cava via mo via vunautaka na yaca ni lotu qo. Na yaca ni lotu qo o koya e 2 ga na dola 50 na kena isau. Ena register ni All Nation. $2.50. Hey? Ia na yaca koya au declare-taka tiko na bogi nikua. Au sega ni via kila na yame ni matau cava, vanua cava, se mani vakacava na kena bi. Ko na yame ni matau. Kaukamea. Qai bi. Kila e so na veivakalougatataki e tu qori, a bucina na Kalou me baleti iko. Sa bau bi. Vata e ka levu. Se mani vakacava na kena ka levu kei na kena ka bi. Ena sega ni lewa o koya na kena cavuti tiko na yaca oqo na bogi nikua. Ena qalovi iko mai na yame ni matau ya. Au na veisureti ike nikua. Na vuna oqo au sa na tukuna rawa oqo. Na yame ni matau ya sega ni qalo ga mai qai ladeva yani na parofita. Me qalo tu ga mai qai lade yani. Qai ciqo ga o parofita i kea, sega. Koya qalo ga mai qai mai nawa tu o koya. Qai mai vude tu i matana. E vaqo Ilaisa. You reach out and you pick it up for yourself. Tukuna o koya, you reach out, you pick it up for you. O yau na sega ni mai tomika cake vei iko, baleta e sega ni noqu. Ya na nomu. Kala yani o iko, tomika. Na vuna au na sureti iko kina, baleta na yame ni matau ni veivakalougatataki koya bulabuluta tu na tevoro. Na yasa ni nomu bula cava nikua, ena vakavudera mai o lomalagi, ena qalovi iko mai. Nomu itavi o iko, run up, come and pick it up for yourself. Au sega ni sureti iko mo mai lotu All Nation, never. Au sureti iko ga mo mai tomika vakataki, baleta au sega ni tukuna o Ilaisa, o, i keri, meu tomika mai vei iko. Qori. Sega. Tukuna o koya, you reach out. Kalo.